お二人とも安住春子には会ってないですよね。葉山さん。Either, はい。Neither of you have met 春子安住 though, right? あ、蒼井優さんとは撮影中は。あ、撮影中は何度か一緒にな。あれ同じや。同じシーンはないんですけど、その日に撮っ。るあの交番表には書いてあって、ビデオ屋でちょっとだけすれ違う。あ、そっか、ビデオ屋ですれ違ったんですか。They're not starring in the same scene with Haruko Azumi, but they have met Mizui Yu Aoi. But there's this one scene in the video shop where they kind of pass by each other. タイトルロールとなっている安住春子側のシーンを、まあ、初めて見たときどんなふうに感じました？ Well, how did you feel when you first saw the scenes of Haruko Azumi? そういうことですね。すみません。でもすごい、あの、僕はもともとすごいファンだったので、その蒼井さんがと一緒の作品に自分も出演できたことにまずすごい、ああ俺良かったなってすごいまずそこの本当にあの一般的な感覚ですごい楽しませてもらって、でそれを含める、あの僕は直接はそんな絡んでないんですけど、この、 あのミッシングのこのヒューさんとは絡んで、まあ、絡むというか、まあなんていうんですか、この僕たちのせいだよね、自分たちのせいでこういう風になっちゃったっていうことが、なんかすごいそれがちゃんとその作品の中でつながっていくので、あ、こういう風につながって、なんか自分が自分たち3人組がやってしまったことがなんかこんなにでかいことなんだっていうことは、なんかあんまりその表現してる時は感じてなくて、でもその感じない方がより一層なんかそのキルロイとして爆発するんじゃないかなと思ってたんで、この物語を見て、あ、ここまでちゃんとこのミッシングに対してすごい絡んでたんだなっていうのはすごい感じましたね。Well, I was a big fan of Miss Aoi in the first place, so I thought it was really cool and great that I was able to start with him, and I really enjoyed it much. Taiga さん、同じ質問です。Same question to you, Taiga さん。そうですね、僕たち雪を、学ぶアイナの3人でのシーンは、若さゆえに、今自分たちがやりたいことを、今一番楽しいことを全開で楽しんでいくシーンの連続だったと思うんですけど、こう完成した安住春子行方不明を見た時に、僕たちが知らない安住春子側のストーリーがある中で、いかに自分たちが楽しんでやってたことが一人の女性を傷つけていたんだなっていうことを如実に分からされたというか、それはもちろん直接的に蒼井優さん演じる安住春子がそれを感じていたとは、とは描いてないけど、でもやっぱりこういう自分たちの無自覚さが人を傷つけて、なんだろう、心を痛ませてるんだなっていうことを感じたんですよね。だからもう完成を見て僕たちがいかにクズだったかっていうことをそうです、罪悪感がすごかったですね。もうなんてことをやってしまったんだっていうそれは大きかったですね。なんかそういうふうに、そういうことも安住春子の映画には描かれてる気がしてて、男性はいかにこう、男性とはその性別は問わないですけど、あまりにあまこう自分が盲目であるってことがなんかすごくなんかこの映画には刻まれているような気がしていて、それはその発見はすごく、あ、やってよかったなと思える一つの発見だったと思います。 Well, all the scenes that are around the three guys and girl, Yukio, Manabu and Aina are just doing whatever they want that pleased them most and what they enjoyed most because of their youth. 最前列の方から質問が上がりましたのでマイクをお願いします。私は中国の映画雑誌、ムービービューです。私も蒼井優さんのファンです。よろしくね。I'm from a magazine in China and I'm a big fan of you, Aoi too. Now, 英語質問です。はい。中監督さん。昔、怒りの監督、李監督、he say, 蒼井優さん is a...actress with is an actress with magic, like a football or soccer player Ronaldinho. Now, 監督さん do you mean, are you さん is, and, wait, which
she is 何者の女優さん。ですね、ある中国の監督さんがですね、まあ、蒼井優さんのという女優についてですね、もう本当にあの魔法のようなマジックを持った、まあ、女優さんで、まあ、ロナニーションみたいだとあいうふうに言っていた方がいる。リーサイン監督ね。あ、リーサイン監督。怒りのリーサイン監督。はい、失礼いたしました。あで、まあ、監督さんは蒼井優さんをどのように思われるのか。はい。そうですね、僕も自分と近しい人だったりとかとお仕事することが多いんですけども、本当に桁が違うというか、化け物のようなゴジラ的な存在だなと、本当に規格外でした。Well, I tend to work with the people who are close by, but she is definitely beyond imagination. I mean, she's like a monster. She's like a Godzilla. That's the type of talent she has. 最後の質問に行く。あ、ではどうぞ、マリアン。はい。すいません、フリーランスで映画のこと書いてます村田です。監督にお聞きしたかったのは、私この映画を見ている中でね、すごく勝手な思いなんですけど、キューブリックの時計仕掛けのオレンジをすごくなんか思い出してたんですよ。暴力的な部分も含めてね。それで監督はこの映画を撮れる時に、まあ、インスパイアされた映画とか意識された映画みたいなのがあるのかどうかみたいなところをちょっとお聞かせください。この原作で、女子高生たちが見てる映画がスプリングブレイカーズなんですよ。ホアモニーコリンのっていうところで、アニメーションがそういう女の子が男をぶち殺しまくるっていうものだったんですけれども、作品の肌触りとかっていう意味で言うと、全然意識したわけではなく、共通言語としてパルプフィクション的なその理屈ではなくて、こう感覚的に面白いよねっていうのがこう構成されたらいいねっていうのは話してました。In the original novel, this movie that the high school girls are watching is Spring Breakers, and in the animation, you see the girls are shooting at lots of guys. Texture-wise, in terms of the texture, I didn't really intentionally imagined it, but as a common feeling throughout the film, I wanted to build it in a way, not in a logical sense, but kind of like a pulp fiction type of sense. I wantedタイガさん、いたずら書きって気持ちいいもんですか？ Does it really feel good to do graffiti? そうですね、最高に気持ちいいですね。Yeah, it's awesome. 葉山さんもそう。そうですね、本番中、多分もうエネルギーがもうとりあえず有り余ってる状況でやったので、本当に興奮してやってましたね。本番一発しかできないので、で、なんかもう本当に結構こう長回しでずっと何箇所もやってたので、本当になんかここ大丈夫なんですかっていうところもやってたので、神社とか本当にちょっとバチ当たりそうで。Well, during the shooting, I just had an accumulation, explosion of my energy, so I was really excited throughout the shooting, and we couldn't redo the takes. I mean, we had to do everything in a single take, so we did a lot of graffiti in areas that seemed a little bit scary, or I thought it might not be so good to do graffiti, like shrines.監督、消すのは大変だったんじゃないですか？ Well, it must have been really difficult to erase them all afterwards. そうですね、本当に場所によるんですよね。その愛のある人の敷地内だとそのままやってよくて、でそのまま今現場にも残っているものあるのだったり、どうしてもまずいものはちょっと薄いビニールでそれちょっとわからないように加工して剥がしたりとか、高架下はみんなで一生懸命消しました。yes, it would really depend on the person. If people had lots of love, and they would allow us to keep the graffiti, and there were some locations where the graffitis are still there. Thank you very much. ありがとうございました。これにて記者会見終了ですが、フォトセッションの方に移りたいと思います。準備の方をしますので、カメラの皆さんどうぞ。はい、後ろ向く。はいはい。There are two patterns. They'll be facing back first, and then they'll turn around. Are you okay? 前ちょっと座っていただかないと見えないです。はい。ちょっと前の方、後ろの方に、じゃあ後ろの後列の方に、ワクさん振り返るやつを、はい。はい。じゃあ今度は前を向いていただいて、またじゃあ一列目の方から。Next front side? はい、どうぞ。これだけよろしければ。
まずメインカメラからですね。メインカメラどうですか、メインカメラ。後ろからの前へ。はい、で、手振るという。はい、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 ありがとうございます。とてもいいと思います。OK ですか、もうちょっと大丈夫 ?OK。はい、ありがとうございました。以上で終了でございます。ありがとうございました。お三方に拍手お願いします。以上で、安住春子行方不明記者会見終了でございます。ぜひ宣伝してください。お願いします。 Tokyo Borderless TV